Ka. Ko ka pai ka mano, Ka? Mau pergi ke muara air yang kita review kemarin ya. Video kita review air kemarin viral ya. Jadi view-nya sampai 1 juta. Dan kemarin ada yang komen, "Bang, tolong review muara dong, muaranya dong. Kalau airnya bersih." Oke, kita review, inilah muara airnya. Oke, bro. Oke. Ambil, Play. Antu kan tarimo ikan ni, kau nanti ni ada. Wisatanya sangat bagus ya, tuh. Lihat aja ke atas ya. Yuk, kita ke sini deh. Nah, ini jalan, Pak. Ah, tu lah limbah, nah, limbah. Nah, ini wisatanya sangat bagus ya, guys. Letaknya di Jorong Batu Lanjuang, ya. Dah, dah. Iko, iko mano, dah? Iko ka bapanggang. Bapanggang, oh, jual iko. Ah. Ko ikan ko 7 hari di dalam aia nyo langsuang baranak nyo. Ah. Baranak ampek, oh, sapagi. Ampek sapagi, iyo. Oh, kalau nan kaciak ko, iko sabulan talua lagi anak lah. Ado deh. Ado deh ko. Ah. Wah, ko tadi apo bana talua tu, wah. Apo? Talua ko ketek, tapi lah nak malatuih. Ah, ko talua nah, apo? Ko nan talua anak, ah. Wah, iko nan ka jadi anak, wah. Ah. Ko nan ka jadi anak, ko nan batino, ko nan jantan. Ah. Nah, kalau dijua, bara siko lah? Ah. Ko kalau dijua, kalau di kampuang, iko, 15 ribu. 15 ribu siko lah? 15 ribu siko lah. Kalau dijua bakilo, ampek saringgik. Saringgik ampek, wah. Namo iko tadi, Pak. Wah. Ko lah lamo ikan ko dek Marando, mah. Suami ningga. Oh, ikannyo. Alah. Ko namonyo kajang. Kajang kampung, kajang, kajang. Kajang kampung, kajang, kajang. Ayo dah. Ayo dah. Punya yang kacang mana tadi? Iko ikan apo namo Ngku? Ko. Jar. Samo-samo lah. Ha. Siko, Jar, siko, Jar. Pado Ngku. Bah. Bah, bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Lah, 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 lah. Urang rumah sampai tujuah yo, Pak. Sampai tujuah kini yo. Ha. Ada aja. Onde makan basamo. Samo-samo iko lah, Mak. Iyo. Urang rumah tampek tujuah tampek badoa malam iko. Nah, alhamdulillah. Lu sama nak apa lagi, ha? Kenapa kamu, anak tu lah, ya? Iyo. Apa doanyo lah, nak yatim di rumah dah? Kalau di toko, anak main enggak itu keliru urang, keliru urang. Iko baliak aja nak, ya, ha? Ulang lai. Oh, mari, eh. Ha. Tak ado nak makan pelayan ko lagi, eh. Awak makan. Apa tujuan mari, eh? Ha. Mari itu nak lama. Buka apa, buka apa, buka apa, kawan? Tak begitu lah. Ayo, Mak. Tolong dia air minum. Nak, ada. Dia daun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim Teratak Official mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Ya.